Today marks a historical day in terms of an ideological, a moral victory for those who believe that there is no authority in the world which can dominate the whole humankind. Amerika Serikat dan Iran menyepakati gencatan senjata bersyarat selama 2 minggu pada Selasa, 7 April 2026, malam. Hal ini terjadi sesaat sebelum tenggat waktu yang ditetapkan oleh Donald Trump untuk mencapai kesepakatan dan pembukaan kembali Selat Hormuz. Meski begitu, warga Israel di Tel Aviv tampaknya terbagi menjadi beberapa kubu dalam menyikapi gencatan senjata dengan Iran. Hal ini terlihat dalam rekaman dari wawancara dengan beberapa warga di kota tersebut pada Rabu, 8 April 2026. Salah seorang warga mengaku senang dengan adanya kesepakatan gencatan senjata tersebut. Namun ia berpendapat bahwa gencatan senjata itu bisa disepakati bukan karena keinginan Israel. Ia menambahkan bahwa ia sedikit merasa malu akan hal itu. Seorang warga lainnya juga berpendapat bahwa gencatan senjata bukanlah tujuan akhir. Sebab menurutnya, hal ini tidak menjadi jaminan untuk menghilangkan ancaman serangan nuklir Iran. אני חושב שזה לא עניין של שווה או לא שווה, אנחנו פשוט נלחמים על הקיום שלנו, וזה משהו שאי אפשר להימנע ממנו, ואם אנחנו רוצים להיות פה במדינה ולחיות פה, אז אנחנו חייבים לנצח את המלחמה הזאת. אני חושב שכרגע אנחנו רק באמצע הדרך, ומבחינתנו, מבחינת ישראל, המטרה הייתה להסיר את האיום הקיומי הגרעיני, וכרגע זה לא הושג. הושגה התקדמות, אבל לא ממש הגענו למטרה הסופית. לא כל כך, אבל מבחינתי שווה את זה כי הפגזנו את איראן. עשינו, בוא נגיד ככה, כבשנו הרבה מאוד מטרות ויעדים, הרסנו הרבה מאוד תשתיות, מפעלים גרעיניים ועוד הרבה מאוד דברים, אני חושב שעשה טוב. אם אפילו אין לנו איזשהו שיתוף פעולה במשא ומתן ומחליטים בשבילנו דברים שהם משפיעים על הגורל, אז זה לגמרי מאוד בעייתי בעיניי. אני חושבת שזה מאוד מאוד תלוי. אם באמת יהיה איזה שהן השפעות ארוכות טווח, אז אני כן חושבת שזה רלוונטי. אבל כרגע אני לא רואה איך זה עוזר. בסופו של דבר חיסלנו את חמינאי בהתחלה, ומהמם ויפה. בסוף
אני לא רואה לאן זה מתקדם מעבר לכך, אני לא רואה שיש לזה השפעות על הגרעין שאנחנו לפחות מכירים. במידה ויש, אז זה כן רלוונטי, ואם לא, אז בסוף זה משפיע על הכלכלה, זה משפיע על הרבה מאוד מובנים במדינה, ואם אין לזה הרבה ערך, אז אני לא רואה את הפואנטה בלמרוח את זה. נראה לי זה תלוי באינטרסים של אנשים שהם הרבה מעלינו, ואני לפעמים אפילו לא יודעת איך הם יקומו בבוקר ומה יעזור להם להמשך השבוע באותו זמן, אז כרגע אני לא חושבת שזה יחזיק הרבה. אני חושב שלפיד קצת הגזים. סך הכל המלחמה הזאת השיגה מטרות. חיל האוויר שלנו והצבא שלנו עשו עבודה מצוינת, פגעו מאוד מאוד קשה באויבים שלנו, אם זה בלבנון ואם זה באיראן ואם זה בכל מקום. האויב שלנו היום מבין שלא כל כך משתלם לו להתעסק איתנו. ולכן אני מפרגן לכל מקבלי ההחלטות ובעיקר לטראמפ, כי מלחמות צריך לסיים. ניצחון מוחלט, זו המצאה של כמה בעלי אינטרסים, כולל ערוץ 14 או ביבי נתניהו. אין דבר כזה ניצחון מוחלט, יש ניצחון, השגנו את המטרות וזה מה שחשוב, ואני חושב שלפיד מן הראוי שגם היה קצת מפרגן בנסיבות האלה. %90. אני לא רואה סיבה להמשיך עוד את הלחימה הזאת. את השלטון באיראן אני בספק אם יש אפשרות להפיל, ואני לא חושב שזה אנחנו צריכים בכלל להתעסק במה שקורה בבעיות פנים שיש באיראן. אנחנו צריכים לדאוג לאינטרסים שלנו בלבד. תשמע, האמת שבתור, כאילו אני שמח שהייתה את הפסקת אש בקטע של כאילו אין טילים, אבל זה באמת הייתה תחושה קצת שזה לא בא משהו מאיתנו, תחושה קצת משפילה. הייתי שמח אם היו הישגים יותר גדולים למלחמה הזאת, משהו לפחות שהוא יותר מורגש. מה שאני יכול להגיד, כאילו, וואו, איזה גאווה לאומית, קצת כמו התמונה שכן הצלחנו ליצור במבצע הקודם, שחבל שכאילו עכשיו לא נוצרה איזו תמונה כזאת. אבל בסוף הפסקה של ירי וכזה על התושבים, לתת קצת מנוחה, זה תמיד חיובי בעיניי. אני לא מאמין שהיא תחזיק מעמד, אני גם קצת מקווה שהיא לא תחזיק מעמד. לדעתי אנחנו יכולים להשיג תנאים טובים יותר עם הישגים יותר משמעותיים, אם המומנטום יהיה יותר נכון. לפי מה שכאילו אני מבין, מטרת המלחמה הייתה כן להחליף את המשטר, קצת התקפלו מזה באמצע, נראה לי הבינו שזה לא מאוד ריאלי. אני חושב שחבל שהמומנטום לא נוצל כשהיה את שיא המחאות באיראן, אולי זה היה יכול להשיג את זה בצורה יותר טובה, ובגלל זה גם מה שאמרתי, אני מרגיש שכן זה איזושהי החמצה, כי המטרות בסוף לא באמת הושגו בצורה שרצינו שהם יושגו, ולכן אני כן חושב שאולי כן שווה להמשיך את המלחמה הזאת. לצערי הרב, אני חושבת שלפיד צודק. אנחנו היינו פה 5.5 שבועות תחת טילים. התקפנו את איראן, ובסופו של דבר מה שקיבלנו זה פתיחת מצרי הורמוז, שהיו פתוחים גם מלכתחילה, ועכשיו גם צריך לשלם עליהם. אז בתכלס לא קיבלנו כלום, וגם חיזבאללה לא ברור אם הם בפנים או לא. תושבי הצפון לא יפסיקו להיות מאוימים. As far as I understand, Israel's bombing Hezbollah, and they're cooperating with Lebanon. So they have good relations with Lebanon, but they have bad relations with Hezbollah, which is an Iranian client. So if they resolve the situation with Iran, Hezbollah and Hamas will lose their sources of funding, and that should lead to peace for everybody. I think we should continue with Lebanon because it's not part of the deal, because the deal is with Iran and Hezbollah is something else. It's very depressing not holding any answer. I do not hold any answer to that. I feel deeply sorry for the people of Lebanon.
whom I think most of them do not support Hezbollah, or at least I hope nowadays, and I feel that eventually it's the same answer. People pay the price for the dark powers of dark religions that strive for destruction. And I hope eventually the normal people who seek normal lives, peace, prosperity, will somehow prevail, but I'm unfortunately pessimistic on that. I think ceasefire is excellent, and I hope it leads to a permanent solution and actual peace treaty between the countries involved. It would be the best for the Iranian people, it would be the best for Israel, it would be the best for the United States. I think the fun, like if we get the uranium out, like the 450 kilograms of enriched uranium out of Iran, and bonus is if it's changed the regime, because if the regime is stay, so you only get time. Yeah. Because they are going to do it again and again. They're going to have missiles again. They're going to try to enrich, because their final goal is to kill us. This is their final goal. They're not changing the goal. I think the Israeli mood was the liberation of Iranian people, and that we're willing to pay the price. But I think it's also kind of naive. I think that when we saw what's happening in Iran and all those people, young people dying, and all those terrible death sentences, the will is to support Iranian people, to get rid of the regime that had been making us suffer for many, many years through its proxies. But I don't know if the war was successful in that sense, and I don't know if it was good for the Iranian people inside Iran. I think all the protesters that we saw outside Iran, but they're outside, I really, it's hard to say. And eventually, maybe I'm naive, but I believe that we achieve peace through conversations and through building good economics. Eventually, that's what we see happening eventually, but not with tyrannic regimes that are built on religion. I hope the Iranian people will take over their government away from the radicals that have been running it for the last 50 years. It's inside political, statement. So I understand him, and I understand why he said it about Bibi, about Netanyahu. I don't think you need to take it so seriously yet, because everything is new. It's only a few hours from the ceasefire. It can change like that. I hope it's going to last. Unfortunately, we know that we only may hope. However, the great of this world will decide whatever they want. And the people pay the price at the end, the Iranian people and the Israeli people. And I hope the price will be worth it, and we will all live in a better liberal world without wars for many years. There is a voice in me that says it's going to end, and we're going to go back to our lives for many years. But I think not necessarily. It depends on processes inside Iran and what will happen there with the people in Iran, and if they're going to be able to change something from the inside. Serangan udara Israel dilaporkan terjadi di berbagai wilayah di Lebanon. Serangan udara yang juga terjadi di ibu kota Beirut, Lebanon itu menyebabkan ratusan orang tewas dan terluka. Dilansir dari video yang diunggah Fiori pada Kamis, 9 April 2026, puluhan warga dan jurnalis berkumpul di luar American University of Beirut Medical Center.
Pengamanan ketat juga dilakukan ketika ambulans tiba di rumah sakit. Diketahui, Kementerian Kesehatan Lebanon menyatakan bahwa kampanye udara Israel telah menewaskan 112 orang dan melukai 837 lainnya. Di sisi lain, militer Israel mengonfirmasi dalam sebuah pernyataan bahwa mereka telah melakukan serangan terkoordinasi terbesar. Mereka menargetkan lebih dari 100 markas dan infrastruktur Hizbullah sejak dimulainya operasi Lion's Roar. Militer menambahkan bahwa operasi skala besar tersebut menargetkan pusat komando dan lokasi militer di Beirut, Lembah Bekaa, dan Lebanon Selatan. نسكر الطريق تعمل لي على كفاءات. Petani dan pedagang pasar di La Trinidad merasakan dampak berat ketika kenaikan harga minyak yang diperparah oleh konflik Timur Tengah. Sebab hal ini meningkatkan biaya panen, tenaga kerja, dan transportasi. Hal ini membuat banyak dari mereka tidak punya pilihan selain membiarkan sayuran membusuk di ladang daripada menjualnya dengan kerugian. Rekaman yang diambil pada hari Rabu, 8 April 2026, menunjukkan warga berjalan di pasar yang dipenuhi sayur dan buah. Para pedagang terlihat memuat dan membongkar hasil panen dari truk. Petani Agustin Petita mengatakan dampaknya terhadap petani sangat parah, diperburuk oleh kurangnya hujan dan meningkatnya biaya bahan bakar. Sehingga memaksa banyak petani bergantung pada pompa diesel untuk mengairi tanaman mereka dan, dalam beberapa kasus, meninggalkan panen mereka sama sekali. Di sisi lain, inflasi di Filipina naik di atas 4% pada bulan Maret dari 2,4% pada bulan Februari, yang sebagian besar didorong oleh harga bahan bakar.